Sidengkehken kata penauh i bas kebaktinta i bas minggu enda. Meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin minggu enda. Minggu enda iajuk kita mpepaguhi kinisadanta gereja-gereja i belang-belang doni enda. Terlebih i bas menghadapi masa pandemi COVID-19 si seh i bas paksa enda. E maka arah kebaktin minggu enda, radu ras kita ertoto mindo gegeh ras kepentaren i bas Dibata nari, segelah gereja-gereja tetap paguh i bas nehken keleng ate Dibata. Sialoi kata enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 325, ayat si pemena ras si peduaken. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin minggu enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si jadi kinirsadan ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sebab bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 283, siendeken ayat 1 ras ayat 2. kerina isina alu mehuli. Bage pe arah Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, rikut ras i bas Dibata enggo ngangkat manusia jadi temanna maba tuah pasu-pasu man doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-endenta 358, siendeken ayat 1 saja. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata i bas kegeluhenta? Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta, rende kita Kitab Ende-endenta 304 ayat 1. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ndalanken si ngena ate Dibata, maka nina Tuhan man banta, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kudesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipenangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 269, siendeken ayat 1 ras ayat 2. ndai Kata Dibata bagin si pemenang ibuat i bas Amos 5 ayat 6 seh 14. Kitab Amos 5 ayat 6 seh 14, bagenda Kata Dibata. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nipetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen dampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang kartika ras bintang timur, isalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit jenari iamburkenNa ku doni, gelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si katakenndu rusur. Seh i jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Gia kami nggeluh i tengah-tengah situasi pandemi virus corona, tapi ngicapken kami keleng ateNdu tetap nemani ras pegegehi kami kerina. Bas kami bertahan i tengah-tengah situasi enda, janah tek pe kami maka i bas paksana pe kari icidahken Tuhan man kami erbage-bage si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda ate kami megiken kataNdu. Berekenlah man kami Kesah Si Badia erdahin, gelah KesahNdu si ngajari kami, maka kami banci megiken kataNdu. Bage pe KesahNdu Si Badia si ngkuasai kemahenNdu, gelah tep-tep kata si ibelaskenNa rehna i bas kami nari. Enda me toto sembah kami, bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata man banta kerina, ibuat i bas Kitap Matius 12, ayat 15 seh ku ayat 21. Matius 12 ayat 15 seh 21, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten, jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ola ituriken kerna ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat tah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inimpetina. Layar ngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh jenda pengogenta alu tema si enggo isikapken man banta nina, Persuruhen Pilihen Dibata. Persuruhen Pilihen Dibata. Juah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, minggu enda kita ibabai ngerana tah pe ngerenungken kerna persuruhen pilihen Dibata e temanta. Jadi, bas Pustaka Si Badia ituriken maka Dibata ngelibatken erbage-bage jelma, ngelibatken manusia i bas erbage-bage karya penyelamaten si ilakukenNa i tengah-tengah doni enda. Jadi, banci nge situhuna Dibata ndahiken dahin e sisada. Tapi i bas kinatana maka Dibata pe make manusia guna jadi persuruhenNa meritaken si ngena ateNa. Perpulungen si ikelengi Tuhan, lit dua alasen, si lang-langna dua alasen banci sipake engkai maka Dibata ngelibatken kita manusia i bas erbage-bage rancangenNa. Si pertama, adi Dibata ngangkat sekalak persuruhen, milih persuruhenNa, banci simaknai, sitafsirken, maka Dibata mereken kesempaten man manusia jadi temanNa erdahin. Sue bagi si enggo irancangken Dibata tupung itepaNa manusia. Jadi kai nina i bas kitab Kejadin? Ya, enda bahan khotbahta minggu si lewat. Marilah sijadiken manusia tudu ras tempasta, nina Tuhan. Jadi, tupung kita idilo Dibata guna jadi persuruhenNa, e merupaken sada kesempaten si banci sipergunaken, siergaken, gelah kita banci nuduhken tempas Dibata si isuanken Dibata, si itanem Dibata i bas kita, tupung kita itepaNa. Jadi, adi kita geluh sebagai persuruhen Dibata, merupakan sada kehormatan, sada kesempaten, kita banci memperlihatken kesegambaran kita dengan Tuhan. Ya. Jadi manusia bukan Tuhan. Tapi Tuhan mencipta manusia menurut gambar dan rupa-Nya. Kesegambaran Tuhan itu nampak janah banci sicidahken, janah ibereken Dibata kita kesempaten guna ncidahkenca tupung kita ipilih ntah pe merasa terpanggil sebagai persuruhen Dibata i tengah-tengah doni enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, alasen si peduaken engkai maka Dibata ngelibatken manusia, engkai maka Dibata muat persuruhen guna sada misi, erkite-kiteken lit dahin si man dahinken. Jadi dahin e erbahanca kita idilo, dahin e erbahanca kita ipilih. Jadi adi sekalak ipilih Dibata, janah ipasu-pasu Tuhan, labo gelah medem-medem, labo kundul-kundul dahinna, labo santai-santai, labo guna kenyamanan dirina sendiri, lang. Maka kita idilo, kita ipilih, erkite-kiteken lit dahin si man dahinken. E maka Paulus pernah ngataken, "Kai dage upahku? Upahku e me ngelai tanpa upah." Sebab ipilih Tuhan saja, itu sudah merupakan suatu kebanggaan, penghargaan yang luar biasa. Tapi si paling penting arah pengakuan Paulus bahwa dia menyadari bahwa dia dipilih untuk melayani. Ada suatu tugas pelayanan si man bahanen. Jadi enda pe umpamana kita sebagai serayan-serayan Tuhan, terlebih-lebih i tengah-tengah pandemik virus corona enda, maksud kami kerina nge kita serayan Tuhan, tapi mungkin khusus man serayan-serayan Tuhan si memang ipilih, itangkuhken i tengah-tengah gereja sebagai pelaksana ntah pe pengorganisir kerina kegiatan-kegiatan kerohanian i tengah perpulungen. Ula kari siakap maka pandemi corona seolah-olah menjadi pembenaran man banta la ndahiken dahinta, tah pe la melayani, atau kai pe si pikirken. Erkite-kiteken mungkin kegiatan si selama enda harusna terorganisir i bas sada ingan, enda terpaksa enggo terpencar i bas rumah. Tapi sebagai serayan Tuhan kita ipilih guna mpermakani perpulungen, erkiteken dahin e nge maka kita ipilih, tentu justru i bas situasi pandemi e pe, tetap kita harus ngelai Tuhan, ngelai perpulungen, alu mungkin carana si enggo berbeda. Jadi, orang Kristen, persuruhen Tuhan, tidak melayani karena situasi, tapi dia tetap melayani i bas erbage-bage situasi si lit. Jadi, kita dipilih, persuruhen Dibata iangkat, ipilih erkiteken lit dahin, dahin e erbahanca kita idilo. Kai dahin e tentu erpalasken konteksta masing-masing. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas Pustaka Si Badia, megati la siangka kai pertimbangen Dibata milih persuruhenNa. Misalna, la sieteh kai nge keistimewaan kalak Israel ipilih sebagai bangsa pilihen Tuhan, la sieteh kai pertimbangan Tuhan. Padahal kalau kita lihat, bangsa Israel ini adalah bangsa yang tegar tengkuk, megeng, bangsa yang meter ngelupaken kiniulin Dibata. Ngataken bujur ia man Dibata, ipedarat ia i bas Mesir nari. Tapi tengah-tengah perdalanen jumpa sitik kiniseran, enggo ka jungut-jungut. Nangkih ka Musa ku Deleng Sinai. Ndekahsa ka akapna nusur, enggo ka banna gana-ganana. Jadi, setuhuna, kalau secara logika manusia, kita bertanya-tanya, apa sih sebenarnya alasan Tuhan memilih Israel menjadi sebuah sesuatu yang istimewa? Atau banci ka kita berpikir, nilih Abraham. Janah igelari ka Abraham enda sebagai bapa kalak si erkiniteken. Padahal Pustaka Si Badia pe megati menampilken Abraham yang kurang erkiniteken. Jadi menarik ya. Abraham dipanggil Tuhan, dipilih Tuhan, lalu dia terkenal termasyhur sebagai bapa orang percaya. Padahal Alkitab pun juga menampilkan ketidakpercayaan Abraham. Salah satunya, kurang ia berpegang terhadap padan Dibata, seh maka ikutkenna pengajuk Sara guna muat Hagar. I bas sada dampar pernah ka ipersopen Abraham ka si Sara i lebe-lebe raja, sebab Sara seh kal jilena, kataken Abraham e turangna, sebab adi katakenna e ndeharana, mbiar ia ibunuh raja Abraham, ibuat raja me Sara jadi permaisuri. E maka katakenna Sara enda labo ndeharana, tapi turangna. Kok orang-orang seperti ini juga dipilih Tuhan, ya? Apakah adi kita melihat tempat Juna? Kenapa Tuhan memilih Juna? Yunus. Yang dia tidak merasa bahagia ketika orang Niniwe bertobat kembali kepada Tuhan. Ternyata orang-orang pilihan Tuhan itu bukan orang-orang yang sempurna, bukan orang-orang yang super, bukan orang-orang yang baik menurut pikiran manusia. Aku pe mun mau bikin piga-piga tahun melayani sebagai pandita, kita masih tandai ise bana. Bukan orang yang sempurna. Kadang-kadang terlintas dalam pikiran, "Kenapa ya Tuhan memanggil saya?" Walaupun mungkin banyak orang yang lebih baik daripada saya. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda kerina misteri si hanya mungkin Dibata ngenca metehsa engkai maka kita ipilih, engkai maka ia ipilih, engkai maka kam ipilih Tuhan, engkai maka la kalak si deban, la sieteh kai maksud Tuhan, tapi si paling penting, maka Tuhan ternyata memilih serayanna, memilih persuruhenna. Itu bukan personalna yang penting. Labo erkiteken ia kalak istimewa. Banci jadi persuruhen e adalah kalak si dem alu kekurangen, lalu Tuhan memilih kita di dalam kekurangan kita, maka Dibata ndahin mpengasup kita i bas kekurangenta pe sekali, guna banci ndahiken dahin pelayanen si atena silakoken. Jadi, orang yang dipilih Tuhan bukanlah orang yang istimewa. Tapi kehadiran Tuhan di dalam dirinya menjadikan hidup kalak si ipilihna menjadi istimewa. Jadi aku bukan orang istimewa. Tapi kehadiran Tuhan i bas geluhku, aku sebagai persuruhen Dibata, menjadikan kegeluhenku enda menjadi istimewa. Labo erkite-kiteken aku, tapi erkite-kiteken Dibata ringan i bas aku, i bas dahin-dahin pelayanen si idahiken kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas Matius 12 ayat 5 seh 21, teks enda nuriken kerna Jesus sebagai persuruhen pilihen Dibata. Nah, adi ninta ndai persuruhen Dibata bukanlah orang-orang yang istimewa, sebab yang istimewa adalah Dibata yang hadir di dalam kehidupan kalak si ipilihna. Tapi i bas konteks bahan khotbahta, maka persuruhen Dibata dalam si enda menjadi istimewa. Kenapa? Erkite-kiteken Dibata labo nuruh manusia, labo muat kalak si deban jadi persuruhenna, tapi ia sendiri nuruh bana. Ya, coba bayangken min, ya. Tuhan dengan rela mengutus dirinya reh ku bas doni enda i bas rupa Tuhan Jesus, e me 100% manusia sekaligus 100% Dibata. Apai ka minggu enda pe minggu kenca Trinitatis, ya, kita masih berbicara tentang ketritunggalan Tuhan, di mana Tuhan Allah Bapa, Anakna Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia adalah sada dalam tiga pribadi yang berbeda, tapi ia la terpisahkan sada ras si deban. Perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata sendiri reh ku doni enda arah Jesus Kristus guna ndahiken sada dahin, e me nelamatken doni enda, nelamatken manusia kalak si perdosa. Jadi, ituriken pe i jenda, maka Jesus enda adalah orang yang spesial, sebab Dia ngasup erbahan tanda-tanda sengget, Ia ngasup mpekeke kalak i bas si mate nari, Ia ngasup ngajar alu luar biasa. Tapi perlu siinget, maka kerehen Tuhan Jesus situhuna labo guna erbahan tanda sengget, labo guna pekeke kalak bas si mate nari secara fisik, labo guna ngajarken si mehuli saja, tapi si paling penting adalah guna nehken keselamaten man isi doni enda. Kai maka enda itekanken kami? Gelah kita kalak Kristen enda nggeluh ula ngarapken mujizat-mujizat Tuhan Jesus saja. Banyak orang percaya terhadap mujizat Tuhan, lalu hidupnya hanya mengejar mujizat-mujizat. Ya. Tapi tidak percaya kepada Tuhan yang memberi keselamatan, yang memberi kehidupan yang kekal. Melala kalak tek man Tuhan Jesus, senang megiken pengajaren Tuhan Jesus. Pengajaren Tuhan Yesus ini diibaratkan seperti motivasi hidup, kata-kata mutiara, ntah kai deba. Tapi banyak orang tidak hidup di dalam pengajaren Tuhan, tidak percaya sungguh-sungguh di dalam Tuhan Yesus yang bisa memberikan keselamatan man banta. Jadi, kedatangan Tuhan Yesus bukan untuk memukau dunia dengan kemampuan yang Dia miliki, dengan mujizat-mujizatnya, dengan pengajaran-pengajarannya. Tapi jauh daripada itu, Ia reh situhuna guna bebasken kita i bas kuasa dosa, ras nelamatken kita i bas kematen, seh maka kita ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas bahan banta ituriken, maka persuruhen pilihen Dibata e me Jesus Kristus e, si reh guna kiniulin doni, justru itulak doni enda. Si enda igambarken arah penolaken si ilakoken kalak Parisi si atena munuh Jesus. Padahal kerehen Tuhan Jesus pe situhuna guna mereken keterkelinen man kerina manusia, termasuk kalak Jahudi, termasuk kalak Parisi, tah kalak Saduki, tah kalak kai gia golongen-golongen i bas kalak Jahudi e. Situhuna kerina nge atan i bas keselamaten si ilakoken Tuhan Jesus arah kerehenNa ku doni enda. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, situasi enda situhuna ngingetken kita. Mungkin i bas posisinta pe kita mengimani bahwa kita sebagai persuruhen Tuhan. Memang kendepen sura-sura Dibata e bertentangan ras doni enda. Kai si enggo irencanaken Dibata megati la teraloken doni. E maka ula ateta mamang. Jesus e pe tulak kalak, ya. Tapi si menarikna, justru erkite-kiteken doni enda bertentangan ras sura-sura Dibata. Justru karena itu pula Tuhan Yesus datang. Erkite-kiteken doni ikuasai kegelapen, ban gelap doni e maka reh me terang e, reh me Tuhan Jesus, gelah kerina kita kalak si nggeluh i bas kegelapen, banci ngidah terang, banci ikuasai terang, banci imenangken i bas kuasa terang si ibaba Tuhan Jesus. Jadi menarik ya, kalau kita memposisikan diri sebagai anak-anak pilihan Tuhan, kita belajar dari Tuhan Yesus bahwa Yesus tidak berhenti melakukan apa yang baik ketika orang menolak Dia, bahkan ingin membunuh Dia. Justru erkite-kiteken doni nolak Ia, reh gegehna Ia ngkelengi doni enda. Jadi aku menarik, apalagi kalau perbuatan Tuhan Yesus ini direfleksikan dalam kehidupan rumah tangga. Biasanya banyak orang bercerai karena mungkin dia merasa dia tidak dicintai oleh satu pihak. Ya, ada kekurangan dari pasangannya. Tapi Yesus terbalik. Adi manusia kekurangan dalanta sirang, tapi adi Tuhan Jesus justru kekurangan dalanna kita jumpa. Justru ban kita nggeluh i bas kegelapen maka ikelengi Dibata. E maka, adi siakuken maka kita enda adalah persuruhen Dibata, tapi surut kita ngelakoken perbahanen si mehuli ntah dahinta ndai erkite-kiteken perbahanen kalak si la ngaloken kita, situhuna perlu ka nge sipertanyaken apakah kita persuruhen Dibata si tuhu-tuhu. Sebab persuruhen Dibata si tuhu-tuhu bana bagi Tuhan Jesus enda, justru di tengah-tengah penolakan orang, di tengah-tengah sambutan doni enda si la bagi ukurna, justru i je ka nge enda situhuna inganna ia melayani. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Pustaka Si Badia naksiken erbage-bage tanda si nuriken maka Tuhan Jesus situhuna tuhu-tuhu reh i bas Dibata nari. Tah pe Ia gambaren Dibata si tuhu-tuhu. Ia ngasup erbahan tanda-tanda sengget, Ia ngasup pepalem kalak si penakiten, pekeke kalak bas si mate nari, bahkan Ia luar biasa i bas nehken pengajaren. KerehenNa dauh-dauh nari enggo ipadanken, tersurat i bas kitab nabi-nabi, janah salah sadana isuratken i jenda, e me i bas kitab Nabi Jesaya, si ngataken maka Jesus enda e me pilihen Dibata, ringan i bas Ia Kesah Dibata, janah reh Ia meritaken kebujuren Dibata. Jadi, Jesus e me gambaren kebujuren Dibata si tuhu-tuhu. Maka ise si nandai Tuhan Jesus, situhuna bali ia ras nandai Dibata. Ise si ngaloken Tuhan Jesus, berarti ialokenna Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kerehen Jesus igambarken i jenda sebagai Ia manusia, ya, ndai me ituriken kami. Maka Yesus itu 100% manusia, tapi Dia juga 100% Tuhan. I bas kemanusianNa selaku suruh-suruhen Tuhan, Ia labo erdahin guna dirina. Ia labo erdahin guna nama baikna, guna popularitasna. Ia erdahin labo ncidahken kiniulinna, tapi ia erdahin ncidahken kebujuren Dibata. Nah, jadi enda prinsip sebagai suruh-suruhen. Kita ini adalah bekerja bukan untuk diri kita, tapi untuk kemuliaan orang yang mengutus kita. Siapa yang mengutus kita? E maka, adi banci kita menduga-duga, kenapa Yesus tidak ingin banyak orang mengetahui apa yang Dia lakukan ketika mpepalem kalak sakit? Nina ma, lo padah kata-kataken kal man kalak. Sebab banci jadi labo kari kemulian Dibata e si ibaca kalak si nterem. Tapi justru seolah-olah menjadi berita yang menyebabkan Tuhan Yesus lebih populer, mujizatnya lebih populer, sehingga kalak lanai bo nginget kemulian Tuhan si luar biasa. Padahal situhuna mujizat-mujizat si ilakuken Tuhan Yesus, situhuna guna nuduhken kemulian Dibata si lit i bas Ia, ncidahken kuasa Dibata si erdahin Kesah Dibata ringan i bas Ia, seh maka Ia ngasup erban tanda-tanda seger. Si peduaken maka kai si ilakuken Tuhan Yesus, kebujuren-kebujuren si iperlihatken Yesus, e me situhuna kebujuren Dibata. Jadi, bukan kebujuren yang sifatnya pribadi, ya. Tapi Yesus bas doni enda menjadi sosok di mana kemulian Tuhan, kiniulin Tuhan, kebujuren Tuhan inyataken, ikonkretken i tengah-tengah doni enda, seh maka adi kalak atena nggeluh i bas kebujuren Dibata, cukup ngelakoken, cukup nggeluh bagi Tuhan Yesus, enggo lit patronna man bana. Memang kita tidak bisa sama seperti Yesus 100%. Tapi kita bisa berusaha semakin dekat dengan Yesus, semakin dekat ras kebujuren Dibata bagi si enggo iperagaken Tuhan Yesus i tengah-tengah doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, suruh-suruhen Dibata si ipilih e me Tuhan Yesus, ya, ncidahken, igambarken i jenda sebagai sosok yang luar biasa. Lit i bas Ia Kesah Dibata, Ia maba kebujuren Tuhan man kerina bangsa, labo man kalak Jahudi saja, labo man kalak Junani saja, man kerina bangsa. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, ini prinsip sebagai orang-orang yang dipilih Tuhan sebagai persuruhen Tuhan. Maka kita membawa berkat bukan hanya bagi kalak Kristen saja ngenca. Kehadiran orang Kristen, kehadiran persuruhen Dibata, arus maba pasu-pasu man kerina bangsa, man kerina jelma. Jadi dia tidak eksklusif, tapi dia universal. Ya. Harus bisa membawa kebaikan bagi begitu banyak orang. Jadi di tengah-tengah pandemi corona enda pe, marilah kita justru menjadi pembawa berkat bagi begitu banyak orang. Bukan kita menjadi pembawa musibah bagi begitu banyak orang melalui perilaku kita yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan, ataupun perilaku-perilaku kita yang tidak sesuai dengan anjuran-anjuran si enggo ipedarat i tengah-tengah negara. Janah ikataken pe i jenda maka persuruhen Tuhan enda e me si la ngadi-ngadi seh menang ngupayaken keadilen. Jadi dia berusaha sekuat mungkin bagaimana keadilan kebenaran itu nyata i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita kerina enda e me persuruhen pilihen Dibata. Adi bahan khotbahta ndai khusus menunjuk kepada Tuhan Jesus. Tapi situhuna kita enda kerina pe, adi kita tek man Jesus, kita tek man Dibata, kita enda situhuna enggo idilo ras ipilih Dibata jadi persuruhenNa. E maka si pemena, kita kerina arus nggeluh ras erdahin, labo guna dirinta, tapi guna kemulian Dibata si mada kegeluhenta. Karena kita adalah persuruhan Tuhan, tentu kita tidak bekerja untuk diri kita, tapi kita bekerja untuk kemuliaan Tuhan. Ula ka kari terbalik, justru arah pendahinta lanai ka ermulia Dibata. Enggo ka setan kari ermulia, berarti kita enda lanai bo persuruhen Dibata, tapi enggo persuruhen setan ntah persuruhen iblis umpamana. Kita enda adalah persuruhen Dibata. E maka kerina si ilakoken kita, kai pe pendahinta, tentu harus memperlihatkan kemuliaan Tuhan, harus mencidahkan tempas Dibata si enggo isuankenNa i bas kita. Memang kita labo banci sempurna kal bagi Jesus, labo bali kita ras Jesus. Tapi kita pe arusna bagi Jesus, nggeluh ncidahken kebujuren Dibata. Arah kita itandai doni enda min Dibata. Arah kita itandai doni enda min kebujuren. Aminna gia doni enda dem alu kinilabujuren, tapi selaku persuruhen Dibata, la banci lang kita arus erdahin guna kebujuren doni enda bagi si ilakoken Tuhan Jesus. Justru karena doni enda la bujur, maka Tuhan mengirim orang-orang, maka Tuhan mengirim kita, gelah lit i tengah-tengah doni enda kebujuren si banci isaksiken. E maka, ula ka min kita surut, aminna gia doni enda nulak kita, aminna gia doni enda nulak kebenaran, kejujuren si ibaba kita, justru erkiteken kita tulakna, maka harus lebih megegeh kita meritakenca. Kerina dampar geluhta ntah pe pendahinta arus siimani sebagai ingan ntah pe wadah i ja kita meritaken sura-sura Dibata, labo i bas dahin-dahin gereja ngenca, sebab kerina pendahin si mehuli e me pemere Dibata man banta. Janah si kerina sidahiken sebagai bagian dari ibadahta si sempurna utuh man Dibata. Ula kari siakap, maka pertua, pandita, pemusik, song leader, pengurus PJJ, pengurus kategorial, enda me dahin persuruhen Dibata ninta, labo. Ya. Setiap pekerjaan itu harus kita imani adalah arena di mana Tuhan ingin kita menjadi suruh-suruhenNa meritaken kebujuren ras kebenaran. Maka ibadah yang sempurna bukan hanya ibadah ritual, ertoto, rende, muji Tuhan di gereja, tapi ibadah yang sempurna adalah keseluruhan totalitas hidup kita, pendahinta, pergeluhta, perkeluarganta, ibadahta, pertotonta, kerina jadi satu teridah kita sebagai kalak si ngena ate Tuhan. Selamat i bas kita nehken pendahin Tuhan i tengah-tengah doni enda, arah kerina bage-bage dampar geluhta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. BerekenNdulah man kami KesahNdu si Badia erdahin, maka kataNdu banci iangka ras ipakeken kami, janah kami pe banci ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari, seh maka arah kerina dampar geluh kami itandai doni enda keleng ate Tuhan arah kegeluhen kami. Enda me toto sembah kami, Bapa, i bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Mari dage ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi Anak Kesah Si Badia, tubuh idur si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita kerina ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Janah nina i bas Kata Dibata si jadi palas man banta nehken persembahen pengataken bujurta, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Tupung si pepulung persembahenta, ras kita rende sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 272. Mari dage ras kita kerina ertoto i bas pertoton syafaatta. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sada bagin pemerenNdu si lit i bas kami, endesken kami mulihi man baNdu sebagai tanda pengataken bujur kami. Pasu-pasulah Bapa, gelah banci enda mpegegehi gerejaNdu, terlebih-lebih i bas bertahan i tengah-tengah situasi pandemi corona. Janah pe Bapa, pasu-pasuNdu kerina si tading i bas kami, gelah banci ipakeken kami alu mehuli, seh maka kerina dampar geluh kami banci mpermuliaken gelar Tuhan. O Bapa, i bas paksa enda ertoto kami, nandangi kerina ngawan perpulungenNdu i ja pe ringan, terlebih-lebih kami i bas ngalaken pandemi corona enda. Tuhanlah si masu-masu kami kerina, gelah kami tetap bertahan, gelah kami tetap patuh, gelah kami tetap semangat dingen optimis pe. Gelah alu bage Bapa, kami banci mentasi pandemi enda, lit i bas kejuah-juahen, janah la ka kami bene i bas erbage-bage kebiaren si lit i tengah-tengah doni enda. Toto pe kami, Bapa, nandangi kerina pemerintah kami, mulai i pusat nari seh ku bas kuta-kuta, enda pe Tuhan la masu-masu, gelah kerina pemimpin-pemimpin kami ikuasai KesahNdu si Badia, seh maka ia banci jadi persuruhen Tuhan si maba kejuah-juahen, maba kemalemen ate man kerina rayat si pimpinna. La lupa pe kami notoken kerina tenaga-tenaga medis kami, kerina tenaga-tenaga keamanan kami si berjuang guna pekena-kena negara kami enda, terlebih-lebih guna membatasi penyebaran corona. Enda pe totoken kami, Tuhanlah si masu-masu ia kerina sehat-sehat mejuah-juah, ras kerina si jabuna. Bapa, toto pe kami nandangi kerina kekelengen kami si mungkin i bas paksa enda enggo terjangkit virus corona. Toto kami maka ia pe kerina megegeh, dem ia alu pengarapen man Tuhan, seh maka ia sembuh, janah doni enda pe sembuh ka i bas peredaran corona enda. Totoken kami pe, Bapa, kerina negara-negara, kerina bangsa-bangsa si genduari berjuang guna pulah i bas cengkeramen corona enda. Enda pe tek kami keleng ate Tuhan si enggo reh arah Jesus Kristus mereken kami kerina gegeh ras kengasupen mentasi situasi enda, ersada pe kami sebagai manusia tinepaNdu, Bapa, guna mengupayaken kai si mehulina banci idahiken kami i tengah-tengah doni enda. Bapa, melala si ate kami pindo kami man baNdu, tapi tek kami lebih asa si e enggo isikapkenNdu nandangi kami kerina. Enda toto sembah kami, i bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me kita guna melasken pandanta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberekenNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngelegaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perpadanNdu, si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 381. Mari dage ras kita kerina ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu, ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin.